Ke 60 dulu también pupus ini aja mah. Kupon interest lo lah. Itu mah interest ba? Bagi ceti interest lo. 60 dulu long libu kan ibu. Lah si 60 dulu long libu kan aja bangke lah ke nang kicia ejen lagi. Cuma kalau cibuji non, kicia ejen lo lagi. Bangke pangrung sili duduk nang berpo. Lah soal lam kabuji tek posi nili ang tanwang penili ni sini kok. Elwin Teron na leadership ke theklong prong lo kante ke dam tang non BJP long do ko kalilo la so prang pen stame alang li han ke rata tung ke already rejected jong se alang li phan jong se ka supporter at polo tang te hal alang li election ki thodun pen se alang li phan ke mune tum alang phan pahai de ji polo non ta BJP atum galang li phan ke risi mason se ka use jo abinongat ke alang li phan lam paning je po alle bang BJP tum si longi ako jong si BJP tum ta lan sa ning ke dogorat Elwin Teron han polo tang de ticket pitan ta to dom do polo tang te tiket pitanu BJP amen pen tapi ai he mandela tum lapen Elwin Teron alang li lam kaninje son penangan do ke damtang seminar ahun nil tum ke Delhi si do posini tum ke son bange social media men si theklong cholo alang li kaninje la hello 6 schedule long live kaninje tumana bangke la ke che ejano pugadi tang te nili pukang tung la hello alang li MEC election ke damtang ki thurdun tan te alang li ke 6 schedule habara lo si election ki thurdun no kente thurthere no lapen autonomous state alang li kaninje dei article 244A long lang damlo polotang te article 244A hemprek hedi autonomous state kimji polotang te paragraph 20 6 schedule teng mensi kimunji bharak clearly tok dak do Indian constitution tum langon article 244A ke paragraph 20 teng mensi kimji mane 6 schedule angdeng ping ko teng mensi kimji jong si paragraph 20 teng benyo si kim kedat polotang te hala so article 244A autonomous state ke general state lo seta non bangke 6 schedule lang ping ko pensi kimji that means pilo 6 schedule paragraph 20 long ke lake tribal area pomati di lake inglong so state lo tribal state lo la hello lang li pungtung la si alang li ki puang tung la hello 6 schedule bang ke alang li ke chodor de lo 6 schedule bang dang ne lo 6 schedule ke lake inglong so phan thanga lebe ko salang li ki puang tung abinong ke la si la son bolotang te hedi non BJP atum tame MEC election bang ke election thurthe da nang pu people bolotang te dak ke 6 schedule habar binak posi la council election non EM ke man tum punon CM ke man tum punon tame 6 schedule amendment si CM da manu 6 schedule amendment si EM da manu 6 schedule amendment si MEC talang tum nang manu kente akaprek general district nang tum lang tha Assam bena bahere nang tum nogong punon Kamrup punon Tezpur golakhan lang tha MEC election ave council election ave people blotang dhala ke general district bena 6 schedule district leader po la sialang li penan ke than tap do la penasona thak sialang li kaninge thap do lang ja partially excluded area po rata pandai kapa confuse pan partially excluded area lapen excluded area alang li kaninje dolo da la sini le clarification pigang tung ala ke hai Elwin Teron pan halo alang li ninje lo partially excluded area karbia tum han British atum ki pi tekang ke jong dekang athekela halo hala sur karbia tum BA ke pass bahini ke thom doko posi thek muchora posi partially excluded area mikir hills aphan ke lapen NC lapan ke parlo pondel pumati di lapen ke excluded area ke Mizu naga tum hala tunge lu pik posela tumake excluded area pola tumake bipon ko tu seta lake non obi gimi tum ke lake chini pe me lake Elwin Teron ke ko pacho bai la pen lake kitab long talason ke tokte nili tum kitab ka por hilong la pen tum ka chini teng bolotang te partially excluded area karbiang long han ke hok britims ke hok athegela hello je nangli tum methang are chodo aro natang do posi nangli tum methang aro natang karbia tum ajutang di servan kep do ajad do kleng dun kleng sarpo rechu do aposinal tum arona teng penang tum cheklemon itu na interfere dun delu muthe achitim ajha karon bangke nili tum British hoi penang langpu je example komane adet penyu sinal tum karbi adet nang tengkheng lo bolotang tenang tum army dorde dat bolotang te halo sur keni tum na rab dun pu lalu lasa achitim keni tum hanjakong nang pilo achitim ke British atum si nang lana pono itu lasi partially excluded area pu excluded area miju tum lape naga tum ke hala tum ke totally amasela tum ke miju naga tum han bangke British tum ke nang tum nang ning ke hangat tengle klemon nang ning ke hangat tengle nang tum cari calomot totally independent freedom tidak lasi excluded area lapen partially excluded area pugala hello lasi alang li seminar long ke than ke la hello hala seminar long ke do tum han tame brainwash lo lapen karbiang long arat han kapamang hu lapen kapal lua kam salang ni kami klem lagi lasi alang li sonak thak livelihood leader ke ili tum long ke nang ne lapen ke Elwin Teron ason sona leader ke o BJP atum receive son use no lapen nang tum tiket pi pino seta tum APHLC bit nang ke lagi rejected lapen kalang li kipitang alamthe tami tum condemn lo lapen ke lake kapa coba alam saide